Naidi cinti berasal besar sinal bolong-bolong sini jarati manja hitungku. Naidi. Angka yang motor-motor Himalaya bona. Wansa bai tongan betala ko tinung saka. Wansa bai ko tongan busburi. Wansa bai bitala tongan ko tinung saka nung jarati. Ang 24 tarik ko monone phaimani dong kay ani best friend Pradip Debbarma bai ang malai kha. Ate malayoi angkai ang kumar gato bobaino phayo. Abo to chini parani si hingkai. Hingkai bobai agini chimne chini laijalang. Hingkai mane Debbarma sala hingkai bono ang chini laijak hingkai. Hingkai ani mare songnogo kumar gat phai kisa habjak tuisa angka ang. Ani mare songnogo hingkai Pradip Debbarma ana kalangoi kumar gato thana ni saw hingkai thangkabo. Hingkai thangoi phiaba ana pol khlai hakabo Pradip Debbarma. Pol khlai sungho nin mare songnogo phaimani nongba tomo tubunai ni saw. Hingkai ani mare sahaka hingkai angle kunun le nung ya kasak simisi nunggu ni saw ani mare hingkai. Hingkai angbo hingkai ana sunggo nongkai tomo nungnai ni sunggo hingkai angle kunun nung ya ni sakabono. Hingkai gora buti judi tongkhaiba ang nunggu abo kap thaija thaini ni saka. Hingkai gora buti bai hingkai kasak tubukha hingkai boni loge kaisa wansa phaijak. Hingkai tubui ek loge no asoglayoi jong nunglai kha. Hingkai nunglai mani pare kap thaini de thaitam chi nungkho ang beu sung thangka. Hingkai kunumote busai ang gari kakha. Nogo phaina hani phaimani. Hingkai nogo phaina hani phaimani to ang nogo to sopai liya. Ayang biangbo ano lairi talang khaboro. Lairi talang mana kunu phano si siliya. Beu sung thangka kunu phano si siliya. Hingkai talangoi hingkai ano wansa selabai kabui pheka o daibar bai hingkai bokai khari pheka. Hingkai taise hingkai tai gari o hingkai buduk da obobo manjak phung. Bui saw da no. Ang to siya ang kuno phano siliya ro kitsapana ang kuno phano si saimeya ang beus kalai dongkha ro ang kuno phano si saimeya kamang ni borok ano rep ungu hnoi wansa selabai dunam khani wansa selabai ang rep khlai jago hnoi dunam goi ga ano video khlai ka borok video khlai ano Facebook nini Instagram mano sarok ririka ani saya namangsi borok nugo gai wansa selani kuno video tisajak obobo kurui kichate khlai video tisajak obosimisi ang bai baksa mane kichi jan nugo ang obobo pore sinugo ang beusni kok ang kuno phano se siliya ঠিক আছে ani kaisa bulung khana ro kok sana rungliya Pradip Debbarma obai kale ana Debbarma tutui omti kale bobai ang bisas kale phaimani no ge bo ana phasiri kabu mani saliya bokai khari pheka ani best friend jing ge bo ani kaisa help khlaina nang mani bo help khlailiya ani kisapano bo khari pheka bono nesa jati jinis khani aku noi bothana de talangkha na tam khlain talangkha abtang kunu phano siya gari moide joto manjak da bo manjak buduk bo manjak actually borok ono bothana no talangkha na omoti si manjak hingga ba tai tam le khlainai